Atsɛɔ mi Philomena, mijɛ Chorkor Chemuenaa. Shout out to Chorkor Youth TV yɛ YouTube. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkwɛa jɛmɛ. Loko kpakpa, loko fine. Ofainɛ waa. Moto nyɛ, kɛjɛ otsi ni enyɔ lɛ, otsi etɛ lɛ. Lɔle nyiɛ ni announce akɛ abaawele container, awele container, awele container. Which means that amark amɛnɔ. Wɔ amark wɔtsuji. Shi tsuji ni amark lɛ, wɔfee lɛ store, wɔ ekomɛi. Be sɛɛ ko ni wɔbaajie. Shi container lɛ amɛ, akɛ amɛjie. Wɔ store, eshako be ni abaajie. Ni bulldozer jɛ, bulldozer nɛɛ ba nɛɛ, ebakumɔ nibii fɛɛ. Ni yɔɔ nɛɛ, edɔ mi, ewa he. Nibii babaoo yɔɔ mli, nta shi lɛ loo yakɔ, ni kɛwo mli lɛ. Shi papa lɛ ha ni abakumɔ, miikpa fai. Akɛ onukpa ni ji mɔ onukpa Akufo-Addo, His Excellency akɛ, mikɛɛ miikpa lɛ fai. Eha ni abawo wɔ fioo. Wɔ mli ni wɔfee wɔ store, jeee container ni. Ni eha ni abajie ni akumɔ ni wɔle eko lɛ. Miikpa lɛ fai akɛ Ataa Nyɔŋmɔ, eha ni aba settle wɔ yɛ heshibaa mli. Ablotiri bii, miikɛɛ nyɛ, nyɛ fɛɛ nyɛwa wɔ ee. Ni maja nyɛ, nyɛmasua mi. Atsɛ wɔ Silent Square, akɛ shi, akɛ wɔ ni wɔtsuji mɔmɔ gbɛji ayɛ baafee nii, baana shitamɔ. Shi no ba amɛkɛɛ wɔ akɛ shi, should in case of kɛji asset ko, ni abaakɛ abakumɔ, aŋmɛ gbɛ, ni wɔkɛɛ daabi, wɔŋmɛɛɛ nakai. Ebala akɛ bɛ amɛwiemɔ ji, amɛbaaba koni amɛkɛ wɔ abatara shi, dani afee nii, dani akumɔ tsuji. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ ni wɔba nɛɛ, amɛtsɔɔ akɛ, ni amɛbakumɔ containers lɛ gbɛ yɛ bɛ, next week amɛya ni ajie roofing sheets lɛ, koni amɛbakumɔ tsuji. Ni shitamɔ ni amɛkɛbaata shi, nakai nɔ ko bako. Wɔkpa government lɛ fai akɛ, ekwɛ nɔ ni yaa nɔ, ni ekwɛ nɔ ni sa ni efee mɛni, ni efee. Dani ekɛ sɛɛ sane lɛ akafee mɛni, ekaba. Wɔkpa fai, wɔta amɛkumɔ lɛ, wɔŋɔ tsuji nɔ, ji nɔ ni wɔwɔ. Kɛji akumɔ, ni wɔbɛ eko wɔbaawɔ. Ŋmɛji wɔbaawɔ. Sɛbi ta fa jɛ kɔ tɔ kumɔ tsuji lɛ, otɔ wɔ eko ya mɔ ni mɔ wɔ dani. Dani ofeɔ mɛni, okumɔ egbɛ egbɛ. Shi kɛ oshwie lɛ ni aka maŋ mli. Aloo oshwie lɛ ni wɔsɛɛ ni atsɔ mɔ kroko yɛ maŋ mli. Wɔkpa fai, wɔkɛ shɛɛ ni aha ni eshɛ government lɛ. Ni government lɛ baafee wɔ. Wɔŋɔ tsuji mɔ gbɛ yɛ.